Mae'r rhan fwyaf o fusnesau'n dibynnu ar syniadau da. Boed hynny i ddatblygu cynnyrch newydd, i greu brand gwych, neu ddylunio rhywbeth i ddal y llygad. Eich syniadau yw'ch pasport at lwyddiant eich busnes. Ond sut allwch chi ddiogelu eich syniadau rhag bod eraill yn manteisio arnynt? Dyna ydy diben cyfraith Eiddo Deallusol, neu IP. Mae 4 prif fath o eiddo deallusol, sef nodau masnach, hawlfraint, hawliau dyluniad a phatentau, ac mae pob un yn gweithio mewn ffordd wahanol. Yn gyntaf, nodau masnach. Mae nodau masnach yn cael ei defnyddio gan fusnesau i warchod eu brandiau. Gallwch gofrestru nod masnach yn y Deyrnas Unedig ar draws Ewrop neu di hwnt ar gyfer enw, logo neu'r ddau. Gall nodau masnach fod yn asedau hirdymor eich busnes a dim ond bob 10 mlynedd bydd angen i chi eu hadnewyddu. Ac yna ceir hawlfraint. Mae hawlfraint yn bodoli'n awtomatig mewn pethau fel dogfennau, ffotograffau, mapiau, cynlluniau a gwefannau. Os fyddwch yn creu unrhyw un o'r rhain yn eich busnes, maent eisoes wedi ei diogelu gan hawlfraint am ddim. Mae'n arfer da defnyddio symbol hawlfraint ar unrhyw beth yr ydych chi wedi ei greu ac i gadw cofnod clir o sut a phryd y cawsant ei creu. Bydd eich hawlfraint yn para am 70 mlynedd wedi eich marwolaeth, felly mae'n ased hirdymor. Os byddwch yn talu rhywun arall i greu rhywbeth i chi neu i'ch busnes, yn nhw fydd bua'r hawlfraint, os nad oes cofnod ysgrifenedig iddo gael ei drosglwyddo i chi. Os fydd pobl yn prynu eich cynhyrchion oherwydd ei golwg, enghraifft dodrefn, gemwaith neu ddillad, byddwch angen ystyried hawliau dyluniad. Nid yw hawliau dyluniad o reidrwydd yn ddrud a galled fod yn ddilys drwy bryden a thramor. Hyd yn oed os nad ydych yn cyfrestru eich dyluniadau, mae'n bosib y byddai gennych hawliau dyluniad heb eu cyfrestru sydd am ddim ac yn awtomatig. Felly mae'n bosib bod eich busnes eisoes yn berchen hawliau heb i chi wybod. Ac yn ola, os ydych yn dyfeisio cynnyrch neu broses newydd, dylech ystyried patentau. Gall patentau bara am hyd at 20 mlynedd a gall y broses o gyfrestru patent fod yn eitha cymhleth a drud. Serch hynny, fe allent fod yn fuddsoddiad da iawn i'ch busnes, felly mae'n syniad da gofyn am gyngor proffesiynol priodol. Gallwn eich arwain at help gyda phob un o'r mathau hyn o eiddo deallusol. I gael goleuni ar y mater, cymrwch gip ar wefan Busnes Cymru, neu ffoniwch dim 2000 6 dim 2000. Efallai mai hwnnw fydd y syniad gorau a gawsoch erioed.